Kandi ebi nibishangwa omu muruka ogwa Mbaba omu gomborora eya Kazo. N'obusaasi bwingi kushanga eishomero ryangye rindikwebembera riteirwe omuyaga. Omuyaga gukatwara eishomero eizooba rya Sande eshaaha nka ikumi. Twagira obusaasi bwingi kushanga eishomero ryaitu kiraasi ibiri zitariho eya P2 na P3. Na ofiisi nizo ruumu ishatu. Omuyaga gukaija gwagwisa entookye zaitu, emisiri za muhogo, entookye zaagwa, za muhogo zaagwa, obu turi aha tushobeirwe, amaju gaagyenda, eishomero ryagyenda. Abaturage abeebembirwe Chairperson owa Kensinga Cell, Kananura William boorekire okushoberwa kwingi Obwo bagumize ngu emisiri n'entookye ebi batwire bahingire obwa hati byona bisiisikaire bwanyima y'omuyaga mwingi. Hakaija enjura nyamwingi munonga munonga yoona yaatutiinisa. Hati abamwe twaruga omu maju twiruka twaza kuramira abaana abaabaire bari ahaka. Emwe tube nitubugana omu muhanda amabaati goona nigairuka za soora zoona zitaragaza n'edirisa y'ekanisa yoona nkagibuganaho yoona yaakuuka yaayetangarika nk'aho. Ebintu byona byasiisikara omu tanka naanye nimpika owangye. Nshanga emitumba yoona eri ahansi, nshanga muhogo zoona zikunami, nshanga omutunga gwona gukaba ahaiguru omu nguuto, gwaraba owangye gwatwara ebintu bikaba byanikire aha rwoma, byona ebintu byagyendera kimwe omutunga gwabitwara ebimwe mbiire nimbiiha nkakora ahansi omu musheenyi byatabamire, mbwenu ndeeba haka hoona hagyenda hanshobera. Nikwo twabaire tutyo n'omupa amasoona maingi gakagyenda entookye zakuuka, za toyireti zoona zagyenda okwo enyima ezimwe tiziriho. A Nikwo twabaire tutyo beitu kwonka tukatunga ebizibu by'amaani. Chairman yashaba abeebembezi abarimu nk'abany'eishengyero okurugayo bakahwera abantu barikubombekyera amaju, amashomero hamwe n'okubairukangirira n'ebyokurya. Enjura ekaija eine omuyaga mwingi, twakinga amaju, nangwa twagira ngu n'ebisiika byakututeereramu, amaju gaagyenda, entookye zaagyenda, za muhogo zaakuuka. Obu turi aha turi omu maka tweshobeire n'abaana, tubaire twine eishomero aha Buteera nanka Buteeraniro yaitu, eishomero naryo rigyenzire hati abaana baitu bari omu maka babuzire ah'okushomera, mbwenu twaba nitwenda ngu gavumenti ekiteereho oburyo etuyambe naitwe tugire oku twabaho. Nshaba abeebembezi baitu abu twaronzire abu twaronzire ba MP batuyambe, ba Muheesi, ba ba Dan Kimosho n'abandi boona abeebembezi.